Hello bayapsong norok jotono lamsoko ani YouTube channel o hingke ang norok ni bagui tini video to boi faikya sing yom phang nangka hingke belai khani motogo sini yakung yak roko phana nangka ya photola phana nangka hingke belai khani motok layo na hingke sing abono tamka hamnai ang norok ni bagui tini video to boi faikya belai khani oklai belai khani easy 100% guarantee riwai sawo logi logi no hambai thango ang norok no tini funuk nai bo biti mane bomo fulka hangkai hambai thang norok nai tongdi pulan hoite pai thak jora hingkai sing tabuk to sing yom pha kobang mano nugo lama himka hingkai bo nugo kobang ma khetorok khorkai tep se kobang hingkai sini nogo phonso ji phayo nok roko doglam roko phayo hingkai abono jora jora nangai phano mano haya diba hingkai sing aboni bagui no nangai ro thanga hangke bahai klaiei o motong mani no phatcha khlai no hambai manai abon tei ang tini video tui phaikya norok nai tongdi pulan hoite paithak jora ang norok no sau khinari nai hingka hingke sing agi sere furu rogo hingka hingke nugo sing yom phang nangka hingke tam khlai wafi kongsa na hawoi aro je tugla na hawoi boloi abono sabai nai kerosin lowoi ya patola rogo phang nangka hingke abono je hot sogoi buk buk khlai layo mane kutung khlaiei a bisno paire layo ta motok mani no hai pansi motogo amsakai motogo sale saltam pansi motok man hamya thayada ga obo hai no tabuk hingka hingkai ang jerina ni nai tongmani abiti hingkai tabuk nangka hingkai srapsani yagulo khanyo hambai thango abo pura easy ang norok no tabuk phunungnai norok baksa saiman tongna saimanai rok hingkai to belakeng kaham pia saime rok ni bagaise ang o video rinani nai tongo norok je saime rok hingkai nai mano faidi hingkai bisi kok saya karei norok no ang phunuk chiwano norok mono nugui sniwi man khna mo hingke muitu mo muitu to joto jaga no man thogo joto parawo no man thogo hingkai norok muitu no nugui man khna je jaga o nango je yom phak nango je a jaga o no muitu no je bokong phat chaklai sakagei je abini belengte phai tongya de e abono nini je motonga jaga o waisano hutrodi bahan ka hamota phnangdi tobo je nangmani jaga o phnangdi aro ratra kai hutrodi ka hutro kangkai bini color kesak khlai ongkor hayo muituni e a color kesak kangka kai neng yakari rimanka kai srap sani yagulo hingkai nyo neng abono sui manka kai suka hingkai nyo hacha hamka bo te motok liya e obo hai easy ang norok no tini mono sawo norok bahai ingjak bai kha baksa hingke tebs motong nai bela motong nai omo haya motok mani jaga o motok mari khangke sraisa mo khai belai khina ang nangjaguta je mo ang saima mani onek balukha hingke mo fuli rigma logino kisa srap stokha hamis thango kisa panso motok yangai thango norok ori oi nai di try khai nai di abani yagul norok saima nai hingke bayap song tinin video amseng nong sinai norok jotin video no sajagoi tongkha hingke like subscribe te share khlai redi amseng no hambai।